Arkadaşlar evimizde böyle babamı çakatmıyorsam diğer şeyleri bana merhaba yapmışlar. Şunu söyleyeyim aklımda duruyor. Aynen önünde de şey var. Hemen ışığa getireceğim. 2 adet pervane. 1 adet motor. 2 adet hava tutucu. 1 adet dolap. 1 adet adam. Şu arkadaşlar bir de böğürtler vardı. Ama dolmuş mu? Galiba böğürtler. Böyle 12 kilo şey, 12 kilo bu parça. Böyle onun ikincisi de burada. Bunlar dörtlü. Dörtlü kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dörtlü olanlar. Bir tane kanat. Bir tane böyle dönen bir şey işte. Hayvanların içerisinde böyle. Cam bu da. Hemen başlıyoruz şimdi. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada polis dış yazacak. Şöyle. Dış yazması gerekiyor. Buna dikkat edin. Şurada ikisini şuradan birleştirip ve buradan onları sağlam yapacaksınız arkadaşlar. Sonra yapmanız gereken buradaki kanadı koyacaksınız ilk önce. Buradaki kanadı koyacaksınız. Arkadaşlar bu kanadı koyduysak şöyle koyalım hatta bir dakika. Bu kanadı koyduysak bu bir işe yaramaz ama kanadınız yoksa bu işe yarayabilir. Benim kanadım var o yüzden ben bunu kullanıyorum. Şöyle havalimanındaki gibi uçan. Allah. Şimdi şöyle bir tane cam yapacağım. Camları görebilirsiniz. Oo. Şöyle uçak dönme şeyi çok güçlü bir uçak olacak. Motorumuz da var bu arada. Motor nereye kullanacağım çok iyi biliyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi tekrardan bunları beraber tutacaksınız. Bu ikisini üstüne yükleyeceksiniz. Buraya yerleştireceksiniz. Camı da buraya yerleştireceksiniz. Sonra bunu buraya yerleştireceksiniz. Motoru da üstüne yerleştireceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil alıyor. Çok güzel. Şöyle yandan üstten şöyle çok güzel uçak oluyor. Şöyle bir tane de şey koyabilirsiniz isterseniz. Kanatları koyacağız. İşte dolap koyabilirsiniz. Şöyle kanatları koyup size hemen gösteriyorum. Onlar kanatlar eşit olacak arkadaşlar. Bu eşit yerde olacaklar. Aynı yerde olacaklar. Şu gördüğünüz gibi aynı yerdeler. Aynı hizadalar. Yani bu iyi. Şimdi şuradaki şeyleri bunları takacaksınız. Böyle küçük yerlere takacaksınız. Şöyle ikisini de taktıktan sonra uçağımız hazır gibi duruyor ama değil. Çünkü küçük bir ayrıntı unuttuk. Olmuyor. Neyse adam ayakta olsun. Kırıldı bu. Adam ayakta yapalım. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar bu adamın da ellerini yukarıda düştü adam. Şöyle ellerini yukarıda yapın. Ayaklarını aynı hizada yapın. Sonra otursun. Direksiyonu da kullanabilirsiniz. Ben kullanmak istemedim arkadaşlar.
şöyle kullanmak istemedim ben. Şöyle bir görünüm alıyor. Çok güzel. Böyle. Böyle. Son olarak da şuradaki dolabı yerleştirdiğinizde uçağınız hazır oluyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.